Halo Sobat Lego Fans. Nah, akhir-akhir ini keyboard mekanik atau mechanical keyboard memang lebih banyak dicari, khususnya bagi para gamer. Nah, keyboard mechanical merupakan bentuk penyempurnaan dari keyboard versi sebelumnya, dan dengan material yang lebih nyaman dan dilengkapi dengan switch mekanik berbahan metal dan plastik. Nah, di pasaran, keyboard mechanical pada umumnya memiliki harga yang lebih tinggi dibanding dengan keyboard standar lainnya. Namun ternyata saat ini di pasaran sudah mulai beredar keyboard mechanical dengan harga terjangkau dan nggak bakal menguras isi kantong kalian. Nah, untuk itu di video ini Teknofans akan memberikan rekomendasi 5 keyboard mechanical murah terbaik. Nah, namun seperti biasa, sebelum kalian lanjut nonton video ini, jangan lupa untuk terus dukung kami dengan cara klik subscribe channel ini. Nah, rekomendasi kita yang pertama adalah keyboard Digital Alliance Mecha Sport. Nah, Digital Alliance Mecha Sport merupakan keyboard gaming yang didesain sesuai dengan para gamer, sehingga akan terasa lebih nyaman saat bermain game. Nah, Digital Alliance Mechanical menghadirkan ukuran keyboard yang hanya 60% dari ukuran keyboard biasa. Dengan auto move switch, kalian bisa menggantinya antara merah atau biru. Nah, keyboard ini juga cocok digunakan untuk kebutuhan multimedia lainnya. Nah, di pasaran Digital Alliance Mecha Sport dibanderol mulai harga 450 ribuan. Nah, rekomendasi kita yang kedua adalah Mechanical Keyboard Royal Clutch RK61. Nah, keyboard ini memiliki fitur Bluetooth yang bisa digunakan untuk sistem Windows, iOS, dan Android. Nah, disematkan pula baterai lithium 800 mAh yang bisa bertahan lama saat kalian memakainya. Nah, desain keyboard mechanical ini sangat ergonomis dengan bahan aluminium alloy serta sandaran tangan yang nyaman untuk mengetik dalam waktu yang cukup lama. Nah, terdapat juga NK rollover yang memfasilitasi kalian saat mengetik dan bermain game. Nah, di pasaran keyboard ini dibanderol mulai harga 670 ribuan. Nah, rekomendasi kita yang ketiga adalah Sades K10 Rainbow Mechanical Gaming Keyboard. Nah, keyboard ini dilengkapi dengan 8 mode backlighting, 3 mode tombol, game built-in pola pencahayaan, dan LED lampu. Nah, ketinggian keyboard ini juga dapat diatur sesuai dengan keinginan pengguna. Nah, switch custom mekanisnya dirancang responsif dan juga tahan lama. Nah, diklaim lebih dari 50 juta kali keystroke test dan kompatibel dengan Windows XP, Vista, 7, 8, 10, serta Mac OS X. Nah, di pasaran keyboard ini dibanderol mulai harga 675 ribuan. Nah, rekomendasi kita yang keempat adalah Warwolf V10 Mechanical Keyboard Gaming. Nah, seri ini merupakan mechanical keyboard seri tertinggi dari merek Warwolf. Nah, keyboard ini dapat digunakan untuk memenuhi kebutuhan kantor hingga kebutuhan para gamer. Nah, diklaim dapat bertahan hingga 5 juta kali klik atau key press. Nah, keyboard ini juga dilengkapi dengan 3 warna lampu keyboard yang dapat berganti secara otomatis, yaitu biru, merah, ungu, membuat keyboard ini semakin menarik untuk dilihat. Di pasaran keyboard ini dibanderol mulai harga 250 ribuan. Nah, rekomendasi terakhir dari kami adalah keyboard Mechanical Imperion Mech 7. Nah, generic Mechanical Imperion Mech 7 gaming keyboard merupakan keyboard gaming dengan teknologi RGB 7 color exchange yang dapat diatur irama dan warna sesuai dengan selera kalian. Nah, dengan desain bodi aluminium, keyboard ini semakin terlihat kuat dan tangguh. Nah, pada bagian switch, keyboard ini mengusung kill switch yang diklaim memiliki daya tahan hingga 50 juta key press. Untuk kabel USB dilapisi gold plate yang menjamin data transfer dari keyboard ini sangat responsif. Di pasaran keyboard ini dibanderol dengan harga 390 ribuan.
Nah, itu tadi adalah 5 rekomendasi keyboard mechanical murah terbaik. Terima kasih sudah menonton video ini.